Aullas enronquecida, como el coyote que ha perdido a su presa. Somos los invisibles, no nos busques. Tu mirada trae la maldición del regreso. Nos comimos cuidadosamente las huellas que nos trajeron hasta aquí para que esta hambre de futuro no nos hiciera ceder el paso. No nos has ofrecido agua desde que llegamos. Vamos a quitarnos la sed con la miel de tus mezquites, pero la miel no nos alcanza. Nuestras noches siguen siendo amargas. Eres feroz y eres sorda. Vas escarbando con tus manos sobre la vastedad de tus valles, sobre nuestros cuerpos, desolando, cercenando, destrozando. No escuchas nuestros gritos, no los entiendes. Por más hondo que escarbas, no puedes encontrar nuestras raíces. Pero ¿cómo echar raíces si de ti no recibimos ni una caricia? Has usado nuestras lágrimas para abonar tus tierras y nuestros frutos son hombres y mujeres sin alas. Nada se libera con tus naranjos. No son las nubes del cielo lo que ven nuestros ojos, sino el algodón infinito que van recogiendo nuestras manos encadenadas. Eres fría. No nos has ofrecido agua desde que llegamos. Vamos sobreviviendo a escondidas, como plantas desérticas, mudas. Pero hoy aprendemos a quitarnos la sed con el rocío de la esperanza. Gracias.